kevadel baseeruv klassikaline situatsioon, sest käes on aeg, jälle sõpradega joon. Olgu siis nendeks, Veiks ja Tambet, võidetud on külma poisid ja suland on hanged, anna siia maja võtmed ja siis on nii. Toome naised ja joogid, käivitub house party algatuseks, tõmbame paar grammi sahu, sööme ära kõik söögi, mis külm kappi ei mahu. Sul on tütar koos koeraga, jäta ta koju, meie hulgas pole ühtegi vägistaja roju. Plika ise näeb, kuidas pidu on hoos, siis ise tahab meitelega olla ta koos. Hypnotiseerin, on mingi virtuoos, isegi meelest on läin see kõige parem poos. Kuid mis selles, sest kõhus vingerdab vinegret, joome viina kuid mokale, määrime mett. Kung fu jääb ära, sest makis räägid lugab musa ja Veiksi särgile on kirjutatud usa. Tibi ei tunne, kes istub Tambetis üles, kuid okei, maian. Võta üle! Sa kuula mind, sest minu nimi on Tambet ja see ei huvita. Tõues kõrged lumehanged, ma olen siin, et praegu öelda tõde. Sul on isa, ema, koer, väike vend ning kõde. Ja mõnel õhtal sa ei tea, kuhu minna. Ei oled liiga laiske tehitada näiteks lumelinna. Mõnel mehel meeldib hüta heipar alla, aga samal ajal kõrist räigelt jooki sisse kallab, sa paeb pidu. Nii et silmis särab päike ja imed suitsu, kuigi taevas paistab päike. Sa mõtled vahel, et su proodil läheb hästi, kuid ise arvad, et sul nõnda teha kästi. Kärnkonn.